Nosiyot ibá gorá foreddiya. Fitnat jarrib. Fitnat jarrib mani dana biyariye hoódde añár hoccá fuawáre, 15 bosóijja, 16 bosóijja, aijjó fua ibá, hoccá fua uçédde fuawáre hoódde, jarrib uggúa dana háice asé né beça, ektibaror októr mazé bolaibó, dórobi, añár bafe no háite hoiyín, tor bafe añáttu kini no din, sur háin, bafe hoó né ki fuaindóre, tor bafe ek kartún, ek kartún loi za beça, e fuaye biccác zai. Jarrib, tor bafe no hádde tui hoi far, abbe tor bafe no hó kena? Tor bafe bedam de dala no hádde ri, in ki moza cis hoi faros nin? Mana hásana beça, thiañ adda no dis. Muúntu zaiyóre gom lagile lobi, gom no lagile no lobi. Jarrib. Toi hái baade idman ói giyói, bazi giyói, ar suri no farer. Cúça hábaiye de fuaindóre, fuainde keéngorí arer, e jarrib loiri. Baz ahyanan añára fuain suaindóre rastar bakciyal ókkolottu sóoli rakíni, góror bútore hodún bakciyal ókkol asé de inottú keéngorír hemayot nogorí, egenar fuain hodún hóraf ói giyé dé, egenar fuainde hórafi nogoríbou, cóitanai nogoríbou, añár fuaré uániyan nocíkaibou, biccác, e beggúlun aksar maincór góre góre fuain hóraf ói zargói de, egenar fuaindór zoriya. Hás ebbe bazaiya, híinor zoriya. Morot fuain ó, zer fuain ó, hóraf ói zargói de, egenar bazaiya ín loiyóre. Duror góttu basi táke, toggúri no mile. Egena wá loiyaré, ekzon hóraf óile, íte 10 zon hóraf gorí féla. Walidhalik, hári táikko báiyain ól murobbiyon. Fitnat jarrib, ibáttu hári táikko. Keén jarrib? Tojriba gossó na beça? Gana fúnsa na? Onno na gana no fúnim. Ya akhi, ki óiye, tor óhone baijjaibó de niki? Jarrib, fúni saá na. Tóile fúinne ya gom laiggé. Filim der hoto dhilla jawalor mazé saá na, la la no saiyum. Ya boi, tottú ki guná ari, jarrib saá na. Keén mozar cis. Tojriba goijjé, bazi giyói, ar suri no farer. E Adomoré cóitane hoi birai diriya. ما منعكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. Daiman cóitan ókkole hotár mazé beci hás apna dilottú hoó fán gorí hoibó hotá. Bolke hotá héngorí hoibó de íte ekzon bála, ar ún beggúlun háin ókkol héngorí hoibó. Cóitane hotá héngorí hoódde, híte bála, Allaye de híyanot goijjé, cíkai no de yián héngorí hoódde hotá yá. Hétolla ó bái, sobok lo. Tuáñr bafe tuáñre no cíkadde, tuáñr báiyainde tuáñre no cíkadde, tuáñr faida no saádde, tuáñr zamaiye tuáñr faida no saádde, aññí faida saidde, hotá ín biccác no zaic. Baz biyata maiyafuain ól, íinor fisali bakciyal hodún fore. Tóile ki hoó? Añárar ikká ekkána saá na. Tóile holot fori zagói. Íte baiggáiyen rasta loibolla ki hoó? Hoódde tui bó zamaittú sára loiyaré aibí de. Toré aññí hondilla gorí saiyúm, toré endilla cúndoijja maiyafua, toré cúndor keén tor zamaiye no sar. Cé moçór ham gorér goi, micuaror ham gorér goi, rasta fuça fakkar, en cúndoror ekkán kodor no der, ibá ín biccác zar. Bana sára lobi de. Zedin sára lobi, hédin añára góror mazé toré loi aníyum. Ibá biccác zai zamai loi fottí de hoijja. Bal ba'dahum, zamairé ziyarot gola dibálla hoto rasta ór loi féla. Kiyólla? Ziyarot goli boilla ri. Kiyólla? Ute dúka didin biccác giyé dé. Tóile zamaiye zettó niki sári féla. Ó baiggáiye hoóde, tor dóilla maiyafua aññí biya no goríyum. Tui ín ki etodin hoiyó de ín ki? Lain. Tóile aññí toré ran nuaccúm, aññí nuailé fodíha goríyum. Wa ahyanan aks. Baz maiyafuain ól hodún gom gom maincóre lare de. Biya goijjé uggúa manúic, híbattú gór asé, híbattú fuain asé. Ó maiyafuain de ítararé larat táke. Kene jawal mare, kene WhatsApp de feça, kene sura de feça. Añárar ikká ekkána soó na. Ó aññí ham ín no gorí de. Ó aññí ham ín no gorí, biya goríbolla mater de tuáñre en hoó. Tui to biya goijjó de no ni. Ya ikhwani, fitnat jarriba tó basi táikka no. Jarrib. Ó hotá hoó na, Allah kene de, tajriba. Hotá ekzonore ekzone bóri félar. El muckila beggúlun háin ókkol boni giyé de hon. Itarot diye borer, utarót diye borer. Kiyólla borer de? zar faida ze. Ei fitna íbattú basi táikko, cóitanor fitna íbattú. Fitnat jarrib íbattú basi táikko. Tojriba gossó na, kiyólla tojriba gorá foredde? Kiyólla ó bái tojriba íba gorá foredde? ما منعكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. Allaye híyanot goijjé dé niki, Allaye dahái no de diyan. Héndilla de cóitan ókkole hotá hoibar cót, tará faida gán loibálla, híte endilla gorí hoibó de, kaannama híte ekzone tuáñr faida sar, ar honókiye tuáñr faida no sar. La bafe, la maye, la bouwe, la zamaiye, la fuainde, la báiyainde, honókiye no sar. Híte ekzone bana tuáñr faida sar de. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. Allar kosom gorí hoóidde, aññí tuáñre ador gorí, tuáñre nosiyot gorí di. Ya Allah, Adamottú aró ya dil aró gamer. فدلاهما بغرور. Endilla lalsi diyé dé, endilla cúndor gorí bíraiyé dé, ze bírar mazé Adom ódde basi no fare. Ó báiyain ól, e kissá hoói baade Allaye hoódde añáráre, يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. Ó Adomor fuain ól, ó boni Adom ól, cóitanor fisali no foijjó, cóitane tuáñrar bafore maare ziyólot jonnotottú baáir goijjé dé. Keéngorí baáir goijjé? Age hoós foós sára gorí félaiyé. Eén bicí aibar hotá no. Wallahi, Kuranor ayat no óito buli hotá yián hoité bicí corom laito. Lekin Kuranor mazé Allaye hoódde. ولذلك cóitanottú baáir goijjé. فأكلا منها, gasór gula háiyin, فبدت لهما سوآتهما. Hoor suor zeéñtte niki uri giyói, ekzonor sotor ekzone deker age foóila motto ekzone mikká mikká duñrer. وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Adom Háwa ekzonolla ekzon hálal. Héçe edde córme gasór fata loiyaré zafai der. Ó báiyain ól, eén córminda maincór fuain ól, tuáñrar córom giyé hoçé? Hondilla córminda maincór fuain no añára? Añárar córom giyé hoçé? Forda giyé hoçé? Maya hoçé giyé? Lehaz hoçé giyé? وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. Adome naformani goijjé dé. Tóile ze hotá niki añára age fúintam, cóitane age Háware, ma Háware bíraiyé, ma Háwaye Adamoré bíraiyé, ar uggúa hádis ó anin, zibá hádis sóiyi no. ولولا حواء, Háwa noóito, لم تخن أنثى زوجها, honó maiyafuaye honó zamair híyanot nogorit. هذا أصل مو صحيح. Háwar honó duc nái. Cóitane dhairek Adamolla hoiyé dé hotá. Ragaragi cóitan loidde Adam loiyaré. Adamoré sóida no goré dé, dela cóitan, cóitan boni giyé dé. Tóile ducmoni hár loi? Adam loiyaré, Háwa loi no. Allaye hoódde, وعصى آدم, Adame naformani goijjé dé. Tóile Háware to hone ainné dé? Adame ainné dé. وعصى آدم, Adame naformani goijjé dé. Kuran no boriyaré hoóidde, no Háwaye goijjé dé. Kiyólla? Háfor galor mazé aiyóre cóitane bíraiyé dé, añárar waz uggúar mazé fúinni, hon kissár mazé fúinni. Tóile Háwaye Adamoré bíraiyé dé. Tui kissá fúinno dé, kissá íba bála, náki Allar Kuranor ayat bála? وعصى آدم ربه فغوى. Adame Allar naformani goijjé. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.